deuxième époque. À la nage. Phipps bombardait Québec. Du haut de son nid d'aigle, Frontenac tenait ferme et ripostait en règle. La veille, un envoyé de l'amiral anglais avait, signaux en main, pris pied sur les galets, où du cap Diamant l'escarpement se dresse, et, porteur d'un message insolent dont l'adresse ne dissimulait point l'orgueilleuse teneur, s'était fait introduire auprès du gouverneur. Celui-ci, digne et grand comme un guerrier de Troie, calme, avait répliqué: « Dites qui vous envoie. Pas besoin, n'est-ce pas, d'en faire un parchemin, que mes canons français lui répondront demain. » Et Phipps, de ses vaisseaux, Québec, de ses murailles, changeait acharné des trombes de mitraille. C'était un imposant spectacle en son honneur. Le bronze inconscient, comme pris de fureur, dans ce cirque bordé de forêts séculaires, semblait de l'âme humaine emprunter les colères. Tandis que l'assiégeant, de ses boulets rougis, démantelait les murs, éventrait les logis, et menaçait enfin de tout réduire en poudre, la faible garnison, tonnant comme la foudre, criblait les lourds vaisseaux jusqu'à leur flottaison. Enfermés au milieu de ce vaste horizon, de grands rochers à pic, de gorges ténébreuses, de longs coteaux boisés, de montagnes ombreuses, dont les 100 000 échos portaient jusqu'au désert, les sauvages accords du farouche concert, qui du fleuve grondant montaient jusqu'à leur cime, malgré son noir cachet, la scène était sublime. Tout à coup, des vaisseaux parent un cri de démon, du navire amiral la corne d'Artimon, qu'a coupé un boulet bien pointé de la rive, avec son pavillon culbute à la dérive. Aussitôt, à ce cri de colère éperdu, du haut de nos remparts un autre a répondu, une acclamation de triomphe et de joie. Ce drapeau que le flot emporte, quelle proie! Un canot du navire anglais s'est détaché, mais un autre boulet juste à temps décoché, avant même qu'un quart de minute s'écoule, va lui crever le flanc, le renverse et le coule. Alors, dit Frontenac, ce drapeau c'est la croix. Qui sera chevalier? Moi, répond une voix. Et, dans mille bruits du vent et du carnage, le jeune homme s'avance et se jette à la nage. Bravo, bravo, bravo. Maintenant, tous les yeux tournent vers un seul but, concentrés, anxieux, vont suivre désormais le tout petit sillage qui trahit du héros l'audacieux voyage. Lui nage avec vigueur, tête haute, ou plongeant sous le feu des Anglais, qui, jurant et rageant pour sauver leur drapeau, de loin, sans intervalle, tout autour du point noir font crépiter les balles. La vague est suffocante et le courant est fort. N'importe, sans faiblir et redoublant en effort, l'homme rit du péril et s'avance quand même. À de certains moments, anxiété suprême, on n'aperçoit plus rien. Est-ce fini? Mais non, le nageur reparaît aux éclairs du canon. Il s'avance toujours haletant et farouche vers le drapeau flottant. Puis il l'atteint, il le touche. Hurrah! 3 jours plus tard, quand, après maint échec, plus ou moins désastreux, du bassin de Québec, Phipps dut battre en retraite avec sa flotte anglaise. Le drapeau prisonnier flottait sur la falaise. Apparition. Oui, messieurs, j'ai vu ça, comme je vous vois, fit l'homme avec un tremblement sincère dans la voix. C'était par un matin brumeux du mois d'octobre. J'étais bien éveillé, dans mon bon sens et sobre. Ah, pour ça, parlez-en, capitaine Auger, qui m'a vu revenir pâle et le sang figé, quasiment comme un mort sorti du cimetière. J'étais allé parer ma chaloupe côtière, sur la pointe, là-bas, en amont des brisants, pour un voyage au Bic. Après les médisants, Dieu voulut me punir, car c'était un dimanche. Pas plus de vent que sur la main, mais en revanche, un brouillard, mes enfants,
à couper au couteau. J'avais à peine mis le pied sur le plateau. Boum! Un coup de canon. Alors, me dis-je, caisse. Et puis des roulements lointains de grosses caisses, de brefs commandements en anglais, des jurons, des sifflements aigus, des appels de clairons, des bruits de porte-voix et d'armes qu'on décharge. Le diable! Tout cela venant tout droit du large, indistinct, indécis, mystérieux, confus. Un vrai rêve, et sortant du grand brouillard diffus, comme un charivari parti de l'autre monde. Alors, messieurs, tenez que le ciel me confonde, et me punisse aussi longtemps que je vivrai, avec tous mes enfants, si je ne dis pas vrai. Par un trou de brouillard qu'on ne soupçonnait guère, j'aperçus tout à coup 8 gros vaisseaux de guerre, de voilure inconnue et d'anciens gabarits, qui, poussés par un vent dont l'effet m'ahurit, pavillon la corne et tout couvert de toile, vers les rochers du bord couraient à pleine voile. Cette apparition dura bien peu d'instants, mais dans les déchirures des brumes, j'eus le temps d'entrevoir à peu près comme de vagues formes d'anciens soldats couverts d'étranges uniformes, qui, par masse, groupés sur les gaillards d'avant, jetaient 1000 clameurs sinistres dans le vent. Naufrage inévitable, horrible, Sainte Vierge, m'écriai-je, et ma foi, j'allais promettre un cierge, mais je n'eus pas le temps de marmotter mon vœu. Cric, crac, dans un fracas du tonnerre de Dieu, j'ai vu là, devant moi, tous ensemble et tout proches, les 8 grands voiliers noirs s'abîmer sur les roches. Et puis plus rien, tout comme auparavant, moins le brouillard chassé par le soleil levant. Monsieur, par mon patron, le grand saint Chrysostome, j'avais vu les vaisseaux de l'amiral Fantôme. Soyez pas surpris si mes pas sont tremblants. C'est depuis ce jour-là que mes cheveux sont blancs. Celui qui nous parlait était un vieux pilote qui jurait à ses grands dieux, son âme et sa prelote, que jamais il n'avait, même en vie dans son broc, fait de la vérité le plus petit accroc. Quoi qu'il en fût, chacun, même le plus sceptique, de ceux qu'intéressait ce récit fantastique, en écoutant cela conter de bonne foi, se sentant frissonner sans trop savoir pourquoi. Tout s'y prêtait un peu, de reste, la chaloupe qui nous portait avait, sous son tribord, le groupe des 7 îles. Et là, tout près, devant nos yeux, moutonnaient les fatales brisants de l'île aux œufs, témoins d'un des plus grands naufrages de l'histoire. Par tout ce que la guerre a de plus vexatoire, Angleterre, depuis plus de 100 ans déjà, harassait le pays. Un jour, elle jugea qu'il était enfin temps d'en finir. Bonne aubaine, les colons haletaient et respiraient à peine. Un grand coup, hardiment et brusquement porté, lui conquérait un sol trop longtemps convoité, ruinant pour jamais la France au Nouveau Monde. Sa force l'enhardit. La saison la seconde. Vite, une grosse flotte, une armée. Et bientôt, Québec désespéré, aux abois, plutôt, comme fatalement écrasé à l'avance, apprend avec effroi que l'ennemi s'avance. Et, vainqueur sans merci, sillonne en conquérant de ses nombreux vaisseaux le golfe Saint-Laurent. Devant cet horizon de tempête qui gronde, on peut se figurer l'anxiété profonde qui, gagnant les plus forts, bientôt régna partout, dans le pays surpris, cerné, manquant de tout. Québec, le boulevard était à l'agonie, et Québec prise, adieu toute la colonie. Enfin, la garnison était au désespoir. Quand à la citadelle on entendit, un soir, dans le bruit du tambour et du tocsin qui clame, monter de tous côtés ce cri. Ah, Notre-Dame! C'était la ville entière, hommes, femmes, enfants, qui, fidèles pieux, chrétiens peu fervents, procession d'instinct que la foule improvise, en masse suppliante envahissait l'église. Et pendant que, dans l'ombre, au pied de l'Éternel, résumant sa prière en un vœu solennel, Québec s'agenouillait dans son modeste temple. Catastrophe inouïe, horrible, sans exemple. Sur ces rocs où, dit-on, son fantôme revient,
la flotte de Walker se perdait corps et biens. On dit que l'amiral, par force ou perfidie, en route, à la nuit close, en un port d'Acadie, avait pris à son bord un loup de mer errant, qui connaissait à fond les eaux du Saint-Laurent, et, pistolet au poing, l'avait, fatal pilote, imprudemment forcé de diriger la flotte. L'obscur héros, trompant nos agresseurs haïs, s'était suicidé pour sauver son pays. Le dernier drapeau blanc. Combien ai-je de fois le front mélancolique, baisé pieusement ta touchante relique. Ô mon calme, ce drapeau témoin de tant d'efforts, ce drapeau glorieux que chanta Crémazie, drapeau qui n'a jamais connu d'apostasie, et que la France, un jour, oublia sur nos bords. Devant ces plis sacrés troués par les tempêtes, tant de fois jadis entonnés sur nos têtes, combien de fois, mon calme, en rêvant du passé, n'ai-je pas évoqué ta sereine figure, grande et majestueuse ainsi que l'envergure de l'aigle qu'un éclat de foudre a terrassé. Je revoyais alors cette époque tragique où, malgré ton courage et la force énergique d'un peuple dont on sait l'héroïsme viril, se déroula la sombre et cruelle épopée qui devait d'un seul coup, en brisant ton épée, te donner le martyre et nous coûter l'exil. Je sentais frissonner cette page émouvante où l'on vit, l'arme au bras, calme, sans épouvante, par de vils brocanteurs vendus comme un troupeau, raillés des courtisans, trahis par des infâmes, un peuple tout entier, vieillards, enfants et femmes, lutter à qui mourra pour l'honneur du drapeau. Qu'ils furent longs, ces jours de deuil et de souffrance. Nous t'avons pardonné ton abandon, ô France, mais s'il nous vient encore parfois quelque rancœur, c'est que, vois-tu, toujours blessure héréditaire, tant que le sang gaulois battra dans notre artère, ces vieux souvenirs-là saigneront dans nos cœurs. C'est que, toujours, vois-tu, quand on songe à ces choses, ces jours où, martyrs de tant de saintes causes, nos pères, secouant ce sublime haillon, dénués de tout ce qu'on a peine à le croire, pour sauver leur patrie défendre ta gloire, allaient, un contre cinq, illustrés carillon. On songe à ces temps de fièvre haletante, où, toujours rebutés dans leurs vaines attentes, nos généraux, devant cet insolent dédain, étaient forcés, après 20 victoires stériles, de marcher à l'assaut, de prendre des villes, pour donner de la poudre à nos soldats sans pain. Oui, France, quand on rêve à tout ce sombre drame, on ne peut s'empêcher d'en suivre un peu la trame, et d'avoir, à Versailles, un bien-aimé, dit-on, tandis que nos héros loin criaient famine, sous les yeux d'une cour que le vice effémine, couvrir de diamants défrénés de haut ton. Oh, drapeau, vieille épave avait échappé au naufrage, toi qui vis cette gloire et qui vis cet outrage, symbole d'héroïsme et témoin accablant, dans tes plis qui flottaient en ces grands jours d'alarme, au sang de nos aïeux nous mêlerons nos larmes. Mais reste pour jamais le dernier drapeau blanc. Les plaines d'Abraham. L'assiégeant se rangeait sur l'immense plateau. Or, mon calme l'avait dit. L'on me verra, plutôt que de céder au nombre, jusqu'au dernier moment défendre sans pâlir mes derniers bastions, puis m'ensevelir sous leurs derniers décombres. Depuis des mois déjà, l'implacable ennemi avait,
sans respirer, sur la ville, vomi, des torrents de mitraille. Et, pillant la campagne et les forts envahis, des hordes de soudards étreignaient le pays comme dans des tenailles. Québec, que bombardaient 40 gros vaisseaux, n'offrait plus au regard que débris et monceaux, des ruines croulantes, et des tours clochers, le feu torrentiel, et des jours détachés, sinistres, sur le ciel, ces spirales sanglantes. Mon calme, désespéré, mais sans faillir pourtant, du haut de ces remparts, voyait à chaque instant, depuis la Canardière, jusqu'à perte de vue, et main basse surtout, des bandes sur rue en promenant partout, la torche incendiaire. Un jour, Wolfe, qu'enrage échec après échec, débarquait nuitamment pour surprendre Québec, joyeux, se met en route. Près de Montmorency, son rival qui l'attend, fond sur lui, l'enveloppe, et met tambour battant son armée en déroute. Mais la lutte touchait à son terme. Un Vergor, Bazaine de jadis, avait pour un peu d'or entrebâillé nos portes. Et Wolfe, risquant tout sur la carte à jouer, dans la plaine où le drame allait se dénouer, déployait ses cohortes. On n'avait plus de pain, et la ville râlait. Point d'autre alternative à choisir. Il fallait accepter la bataille. Et des guerriers, lassés par tant de vains efforts, allaient enfin pouvoir s'étreindre corps à corps et mesurer leur taille. Montcalm, sous les murs rangés ses bataillons, et bientôt, remplissant de ces noirs tourbillons l'atmosphère ébranlée, sous un ciel par des flots de fumée obscurcie, dans les acharnements d'un combat sans merci, rugit l'âpre mêlée. Le spectacle était fauve et grand comme l'enjeu. Ce panache effrayant de tonnerre et de feu, couronnant cette cime, faisait presque l'effet d'un volcan déchaîné. Jamais plus fier tableau n'avait illuminé un cadre plus sublime. Et les deux généraux, oubliant le danger, sous le plomb foudroyant, se prenaient à songer que ce canon qui gronde, au terrible hasard d'un succès incertain, jouait sur ce fatal échiquier du destin le sort du nouveau monde. Hélas, des nations l'arbitre avait parlé. Le Canada français, au firmament voilé, voyait pâlir son astre. Mais, dans leurs étendards, les deux rivaux drapés, vainqueurs comme vaincus, tombaient enveloppés dans le même désastre. Montcalm, le fier héros que, dans son drapeau blanc, les Romains d'autrefois eussent voulu, sanglants, porter au Capitole, voyant ses vétérans sous le nombre plié, en mourant vêchus, comme un preux chevalier, racheter sa parole. Dernier coup de dé. Une voile. Une voile. Selon cri de joie, que chaque écho sonore à l'autre écho renvoie, un double cri parti de deux points divergents, défie des assiégés, hurrah des assiégeants, clameur à tous les cœurs par l'espoir arraché, répondit coup sur coup des murs et des tranchées. Sauvés, s'écria-t-on ensemble, et les bravos éclataient à la fois dans les deux camps rivaux. C'était au lendemain des fameuses journées qui devaient à jamais fixer nos destinées. Montcalm, qui triomphait naguère à Carillon, se taillant un linceul dans son fier pavillon, trahie par la victoire, avait donné sa vie, disant comme autrefois le vaincu de Pavie. Tout est perdu, hélas, hors l'honneur du drapeau. Sur son corps, les vainqueurs passant comme un troupeau avaient, semant partout le carnage et la flamme, arboré sur nos murs leur sanglante oriflamme. Québec, comme 2 ans plus tôt,
Chander Nagor, affamé par Vigo et vendu par Vergor, sans poudre, sans canon, sans vivres, sans ressources. De l'héroïsme ayant tari toutes les sources, avait brisé son glaive ainsi qu'un ancien preux. Sur ses remparts crôlants, sur ses créneaux poudreux, pour lever les plis de la bannière blanche, Lévi, cet immortel soldat de la revanche, avait, ressuscitant l'espoir au fond des cœurs, dans un suprême effort écrasé les vainqueurs. Et l'anglais dans les murs, le français sous la tente, assiégé, assiégeant, s'épuisait dans l'attente des secours si longtemps implorés d'outre-mer. Tous les matins, Lévi, de son regard amer, les yeux rougis, sondait les lointains du grand fleuve. Murray, de son côté, braquait vers Terre-Neuve sa lunette de nuit qui tremblait dans sa main. Et l'on se demandait, qu'adviendra-t-il demain? Chez les deux combattants, l'angoisse prédomine. Désormais, l'ennemi commun, c'est la famine. Le courage de l'homme a dit son dernier mot. Le destin maintenant a la parole. Il faut que l'aube à l'un ou l'autre apporte l'espérance. L'aube, est-ce l'Angleterre ou sera-ce la France? Jamais deux joueurs, l'un devant l'autre accoudés, n'avaient encore pâli sur un tel coup de dé. Terrible incertitude, anxiété profonde, la voile à l'horizon, c'était la moitié du monde. Une voile, a-t-on crié là-bas. Et, miné par la faim, brisé par les combats, déguenillés, transis, vaincus de la souffrance, nos soldats ont poussé ces cris sublimes. France! Tout affreux, incliné sous l'essai unier géant, un navire doublait la pointe d'Orléans. De quel côté, mon Dieu, va pencher la balance? Maintenant les deux camps haletaient en silence. Qu'on juge s'ils étaient poignants, accélérés, les battements de cœur de ces désespérés. La pâleur de la mort glaçait tous les visages. Les minutes étaient longues comme des âges. Enfin, le lourd trois-mâts, toute voile dehors, et démasquant soudain ses deux rangs de sabords. Vaisseau fatal sur qui l'ombre du destin plane, sous les canons du fort part à se mettre en panne. L'étendard ne flotte à son mât d'artimon. Est-il contre ou pour nous? Est-il ange ou démon? On ne respirait plus. Lui, la mort dans l'âme, attendait calme et froid le dénouement du drame. Tout à coup, du vaisseau qui présente son flanc, un éclair a jailli dans un nuage blanc. C'est un coup de canon. L'âpre voix de la poudre, répercutée au loin comme un éclat de foudre, va se perdre, sinistre, au fond des bois épais. Et les guerriers saxons du haut des parapets, et les soldats français penchés sur les falaises, virent monter au vent les trois couleurs anglaises. Le sort avait parlé, notre astre s'éclipsait. L'exil cruel, sans fin, d'un peuple commençait. Un roi sans cœur, jouet d'une femme lubrique, pour défendre la France et sauver l'Amérique, n'avait pas même su, le lâche libertin, dépêcher vers nos bords le traînard du destin. La Talente. Quand je lis ton histoire héroïque, ô vengeur, mon cœur français tressaille et je deviens songeur. C'est un fier tableau dans un immense cadre. Un seul vaisseau luttant contre toute une escadre, trouvé par les boulets, vaincu, désemparé, qui, parmi les horreurs d'un combat effaré, pendant que le feu ronge son oriflamme, au sein d'un tourbillon de fumée et de flammes, s'abîme en pleine mer avec ses matelots,
comme un soleil sanglant qui plonge dans les flots. Cela semble un feuillet de la légende antique. Le drame est saisissant. Pour scène, l'Atlantique. Pour décor, l'horizon des mornes océans. Pour acteurs, ces trois ponts avec leurs mâts géants, lançant à plein sabord la mitraille et la bombe. Et, penché sur le gouffre où descend l'hécatombe, toujours fier d'assister à ces chocs surhumains, pour spectateurs, un monde au loin battant des mains. Ton sort fut plus modeste, ô ma pauvre Atalante. Ce n'est pas une mer que ta chute ensanglante. L'armée en tes flancs étroits ne s'engloutit. Un théâtre moins vaste, un cadre plus petit, donnèrent un éclat moindre à ta fin stoïque. Mais qui dira lequel est le plus héroïque? Quels que soient les échos qui les fait retentir, du grand homme mourant ou de l'obscur martyr, ont touché à la fin de la lutte sans trêve. Épave fulgurante échouée à la grève, l'Atalante, enfermée en un cercle de feu, luttait depuis l'aurore à la grâce de Dieu. 3 gros vaisseaux anglais la foudroyaient, et seule, contre 120 canons chargés jusqu'à la gueule, et vomissant sur elle une averse de fer, l'Atalante échouée affrontait cet enfer. Vauquelin, un héros qui enviait la Grèce, défendant jusqu'au bout sa corvette en détresse, au seul mât que n'eût point rasé le tourbillon, dans la tempête avait cloué son pavillon. Mais sombre, il regardait Beaupré, chaîne, cordage, grand hunier en lambeaux, lourd éclat de bordage, vergue et galopant, guindeau, câble, crampons, sous les chocs meurtriers qui labouraient les ponts, avec des cliquetis horribles de ferraille, pêle-mêle sautés dans des vols de mitraille. Sur le vaisseau mourant, rien qui ne soit atteint. De ces 16 canons, le dernier s'est éteint, en jetant je ne sais quel loquet d'agonie. Commandant, dit quelqu'un, la bataille est finie. La sainte barbe est vide, et je suis seul debout. Mais l'artilleur blessé s'affaissa tout à coup, laissant Vauquelin seul sur l'épave croulante qui, le matin encore, se nommait l'Atalante. L'incendie attaquait le vaisseau par l'avant. Alors, du grand désastre unique et survivant, au pied du tronçon noir où la bannière blanche claquait comme au vent de la sombre avalanche, le vaincu du destin se coucha pour pleurer. Quelques instants plus tard, quand, pour s'en emparer, l'amiral ennemi du pont de sa chaloupe, de l'Atalante en feu se hissa sur la poupe. « Capitaine, dit-il, compliment superflu, que font donc vos marins que vous ne tirez plus? Point de poudre, monsieur. Qu'il m'en restait une once, mes pistolets seraient chargés. De la réponse. Alors pourquoi ne pas amener pavillon? À ces mots, Vauquelin bondit sous l'aiguillon. Amenez pavillon, cria-t-il. Par la foudre, amiral, vous avez du plomb et de la poudre. Vous, n'est-ce pas? Eh bien, tuez-moi sans merci, car avant d'amener le drapeau que voici, je subirai 100 fois la mort la plus vulgaire. Prisonnier eut tous les honneurs de la guerre. Non seulement il fut remis en liberté, mais même on ordonna qu'un vaisseau fût frété, qui devait, noble hommage à sa haute vaillance, le conduire au son choix dans un des ports de France. Hélas, le fier héros, ô France, tu le sais, devait tomber plus tard sous un poignard français. Fort l'honneur. C'est par un soir humide et triste de l'automne, dans les plis du brouillard, la plainte monotone du Saint-Laurent se mêle au murmure confus des chênes et des pins dont les dômes touffus couronnent les hauteurs de l'île Sainte-Hélène. Au loin, tout est lugubre. On sent comme une haleine de mort flotter partout dans l'air froid de la nuit.
au zénith nuageux, pas un astre ne luit. Tout devrait reposer. Pourtant, sur l'île sombre, à certaines lueurs qui se meuvent dans l'ombre, on croirait entrevoir, vaguement dessinés, groupes mystérieux partout disséminés. On se serrant la main avec des airs funèbres, comme des spectres noirs rôdés dans les ténèbres. Tout à coup, sur le fond estompé des massifs, éteignant d'or le flux des vieux ormes pensifs, dans les pétillements attisés par la brise, et les craquements sourds du bois sec qui se brise, éclatent les rougeurs d'un immense brasier. Prenant pour piédestal l'affût d'un obusier, une âme au même instant domine la clairière. À son aspect, un bruit de fanfare guerrière retentit. Du tambour, les lointains roulements se confondent avec les brefs commandements qui, prompts et saccadés, se croisent dans l'espace. Place. C'est la rumeur d'un bataillon qui passe. Un autre bataillon le suit, et au retour, on voit les régiments former leur rang autour du rougeoyant foyer dont les lueurs troublantes éclairent vaguement ses masses ambulantes, à chaque baïonnette allumant un éclair. Alors, couvrant le bruit, un timbre mâle éclaire, où vibre je ne sais quel tremblement farouche, résonne et, répété tout bas de bouche en bouche, au milieu des rumeurs qui flottent dans le vent, laisse tomber ces mots. Les drapeaux en avant. Arrêtons-nous devant cette page d'histoire. Nos conquérants étaient maîtres du territoire. Cerné dans Montréal, le marquis de Vaudreuil, après plus de 7 ans de lutte et de deuil, après plus de 7 ans de gloire et de souffrance, ne voyant arriver aucun secours de France, dans sa détresse amère avait capitulé. L'orgueilleux ennemi même avait stipulé: la rougeur à ma joue, hélas, en monte encore. Le lendemain même, au lever de l'aurore, nos défenseurs, parqués comme de vils troupeaux, au général anglais remettraient leur drapeau. Leur drapeau. Un drapeau dont le pli fier et libre, durant un siècle, avait soutenu l'équilibre contre le monde entier, sur tout un continent. Ces drapeaux dont le vol encore tout frissonnant, du choc prodigieux des grands tournois épiques, 100 ans avait jeté, des pôles aux tropiques, son ombre glorieuse au front des bataillons. Ces drapeaux dont chacun des sublimes haillons, noirs de poudre, rougis de sang, couverts de gloire, cachaient dans ses lambeaux quelques noms de victoire. Ces étendards poudreux qui naguère, là-bas, sous les murs de Québec, avaient de son combat couronné le dernier d'un triomphe suprême. Ces insignes sacrés, il fallait, le soir même, leur faire pour toujours d'humiliants adieux. Indignés, révoltés par ce pacte odieux, Lévis, ce dernier preux de la grande épopée, le regard menaçant, la main sur son épée, s'était levé soudain, et son long argument contre l'insulte avait protesté fièrement. 20 000 Anglais sont là qui campent dans la plaine. Lui n'a plus qu'un débris d'armée à Sainte-Hélène. N'importe. Les soldats français ont su jadis plus d'une fois combattre et vaincre 1 contre 10. La France indifférente au sort nous abandonne. N'importe encore. On meurt quand le devoir l'ordonne. Il veut sans compromis résister jusqu'au bout. Il se retirera dans l'île, et là, debout, à son poste, un héros luttera sans relâche. Dans mes rangs, disait-il, il n'est pas un seul lâche. Ne prêtez pas la main à ce honteux marché. Depuis 8 jours au moins, dans mon camp retranché, avec mes bataillons tenir tête à la rage. Mais si la France encore, trompant notre courage, refuse d'ici là le secours imploré, dans un combat fatal, sanglant, désespéré, tragique dénouement d'une antique querelle, nous saurons lui montrer comment on meurt pour elle. Vaudreuil signa pourtant. Refuser d'obéir, c'était plus que braver la mort. C'était trahir. Trahir, avait pensé le guerrier sans reproche. C'est lui qui, dans l'ombre, avant que l'aube approche, ses soldats émus dans la nuit se mouvant,
avait jeté ce cri. Les drapeaux en avant. Allait-il les livrer? Allait-il, à la face de tous ces vétérans, honte que rien n'efface, souiller son écusson d'un opprobre éternel? On entendait navrer le moment solennel. Lévi s'avance alors, dans son œil énergique, où le feu du brasier met un reflet tragique. Malgré son calme, on sent trembler un pleur brûlant. Vers les drapeaux en deuil, l'homme marche à pas lents. Et, tandis que la main de l'histoire burine, lui, les deux bras croisés sur sa vaste poitrine, contemplant ses lambeaux tant de gloire à lui, longtemps et fixement regarde devant lui. Dans le fond de son cœur, il évoque sans doute tous les morts généreux oubliés sur la route, où, tout illuminé de reflets éclatants, ces guidons glorieux marchaient depuis 100 ans. Enfin, comme s'il eût entendu la réponse, pendant que son genou dans le gazon s'enfonce, refoulant ses sanglots, dévorant son affront, sans les fleurs de lys d'or, il incline son front. Et, dans l'émotion d'une étreinte dernière, de longs baisers d'adieu couvrent chaque bannière. Et maintenant, dit-il, mes enfants, brûlez-les, avant que d'autres mains les livrent aux Anglais. Alors, spectacle étrange et sublime, la foule, ondulant tout à coup comme une vaste houle, s'agenouille en silence et solennellement, dans le bûcher sacré qui sur le firmament, avec des sifflements rauques comme des râles, détache en tourbillon ses sanglantes spirales. Parmi les flamboiements d'étincelles, parmi un flot de cendres en feu par la braise vomie, sous les yeux du héros grave comme un apôtre, chaque drapeau français tomba l'un après l'autre. Quelques crépitements de plus, et ce fut tout. Alors, de Montréal, de Longueuil, de partout, les postes ennemis crurent, dans la rafale, entendre une clameur immense et triomphale. C'étaient les fiers vaincus, qui, tout espoir détruit, criaient « Vive la France !» aux échos de la nuit. Oh Lévi, ô soldats de cette sombre guerre, si vous avez pu voir les hontes de naguère, que n'êtes-vous soudain sortis de vos tombeaux, et, vengeurs, secouant les augustes lambeaux, de vos drapeaux en feu, dans votre sainte haine, venus en cravacher la face de Bazaine. Jean Soriol. Au détour de la plaine où grandit Montréal, dans un site charmant, poétique, idéal, que longe le chemin de la côte des neiges, où du matin au soir serpentent les cortèges, qui vont au rendez-vous de ceux qui ne sont plus, dans la déclivité d'un immense talus. À l'ombre des bouleaux et des bosquets d'érables, se dressent les pans noirs, décrépits, misérables, une ancienne masure effondrée et sans toit. C'est là qu'un jour le morne archange, dont le doigt inflige la défaite ou fixe la victoire, s'arrêta pour dicter une page à l'histoire. À l'époque sanglante où nos pères trahis défendaient corps à corps leur foyer envahi, et, groupe de héros débordés par le nombre, touchaient au dénouement fatal du drame sombre. Dans ce logis, alors presque un petit manoir, dont les tons vigoureux tranchaient sur le fond noir de la forêt encore vierge de la cognée, vivait un vieux traiteur à mine renfrognée, nommé Luc Soriol, sa femme et son fils Jean. Celui-ci, garobuste à l'œil intelligent, avait pour son pays déjà monté la garde. Les soldats de Montcalm y portaient la cocarde. C'était un fier tireur, et l'Anglais n'avait point plus terrible ennemi, la carabine au poing. La cohorte d'Amherst avait conquis la plaine, et nos derniers vengeurs, campés dans Sainte-Hélène, attendaient l'arme au bras le signal de mourir. Lorsqu'un jour Soriol vit son fils courir, et grave s'arrêter sur le seuil de la porte. « Bonjour, père,
dit-il. C'est moi. Je vous apporte un message pressant au nom du gouverneur. Ce soir, à la nuit brune, il vous fera l'honneur de s'arrêter ici pour affaire importante. On dit, ajouta-t-il d'une voix hésitante, qu'il s'agit, le soldat tâtait ses pistolets, d'une entrevue avec un général anglais. Le soir même, en effet, c'était le 8 septembre, le marquis de Vaudreuil, assis dans une chambre du manoir isolé dont les derniers lambris jonchent en ce moment le sol de leurs débris, le désespoir au cœur et l'âme à la torture, capitulait, livrant avec sa signature, entre les mains d'Amherst, surpris de son succès, le dernier boulevard du Canada français. On lui refusait même, à front d'armes vulgaires, pour nos soldats vainqueurs, les honneurs de la guerre. Le vieux Luxoriol, stupéfait, confondu, en se rongeant les poings, avait tout entendu. Lorsque tomba la plume, il se leva, farouche, prit son fils à l'écart et l'index sur la bouche, le regarda longtemps, un éclair dans les yeux. « J'ai compris, » lui dit Jean, serrant la main du vieux. Puis, prenant son fusil de chasse d'un air sombre, il entr'ouvrit la porte et disparut dans l'ombre. Le père ni le fils n'avaient capitulé. Tout près, un chemin creux serpentait, accolé, au pied de mamelons où des quartiers de roche avaient été rangés pour défendre l'approche des postes avancés par cette route-là. Les officiers anglais devaient passer par là, au milieu de la nuit, pour rejoindre leur ligne. Pour la première fois infidèle aux consignes, Jean Soriol court, prend la chaîne d'un puits, embarre fortement les 3 passages, et puis monte sur les hauteurs se mettre en embuscade. Quelques instants après, la noire cavalcade, avec un long éclat de rire goguenard, s'engouffrait au grand trot au fond du traquenard. Ce fut terrible. Au choc, la troupe tout entière, chevaux et cavaliers, roula dans la poussière, pêle-mêle, criant, hurlant, se débattant, pendant que Soriol lançait au même instant, par vingtaines, du haut de la crête saillante, de lourds éclats de roc sur la masse grouillante. Un double éclair aussi perce l'obscurité. C'est encore Soriol qui, dans l'ombre postée, tire sur les Anglais et les crible à outrance. Enfin, poussant 3 fois le cri « Vive la France !» Le soldat, déserteur et héros à la fois, un pas ferme gagnant l'épaisseur des grands bois. Ce fut pendant 3 mois une chasse enragée. Lorsque dans le sommeil la ville était plongée, un éclair tout à coup s'allumait quelque part, et maintes sentinelles au créneau d'un rempart, victimes sans merci d'une infernale adresse, tombaient le front percé d'une balle traîtresse. Parfois, si Montréal respirait, vis-à-vis, dans l'île où maintenant les soldats de Lévis voyaient flotter au vent l'étendard britannique, le poste anglais, saisi d'une terreur panique, entendait résonner l'invisible mousquet et trouvait l'un des siens râlant sur le parquet. Si quelques cavaliers, hardis batteurs d'estrade, osaient sortir le soir tombé, ses camarades voyaient revenir seul le cheval effaré. Presque toutes les nuits, le guet exaspéré trébuchait tout à coup sur une masse informe, où l'on reconnaissait le fatal uniforme. Amherst, la rage au cœur, fit battre tous les bois. Sur 20 soldats, un jour, il n'en revint que 3. Enfin, l'on n'osa plus se hasarder qu'en plaine. Un vaincu tenait seul une armée en haleine. Mais l'âpre hiver allait venir. Les massifs nus n'offraient plus désormais, sous leurs dômes chenus, aux pauvres guérillas de retraite bien sûr. Puis l'homme souffrait au bras d'une blessure qu'une balle avait faite un soir en ricochant. Au flanc du Mont-Royal, du côté du couchon, dans le creux d'un ravin où chantait une source, il avait découvert la tanière d'une ours, dont un épais fourré dissimulait l'abord. Jean Soriol avait tué l'ours d'abord. Pour lui, cela n'était rien de bien difficile. Puis il avait pris la place au domicile. Son père venait là lui porter à manger.
Que voulez-vous? À tout on ne peut pas songer. Lui ne s'était muni que d'un baril de poudre avec du plomb. Assez, disait-il, pour découdre, dans les règles de l'art, un régiment d'Anglais. Ces derniers avaient eu beau tendre leur filet, Soriol leur glissait dans les doigts comme une ombre, et lorsque les chasseurs qui le traquaient en nombre s'applaudissaient déjà du succès obtenu, il s'enfonçait souterré, ni vu ni connu. Cela ne pouvait pas toujours durer. La neige, le cernant dans son antre ainsi que dans un piège, de tout secours humain l'isola tout à coup. Le malheureux ne s'en désola pas beaucoup. Il avait fait depuis longtemps son sacrifice. Pourtant, si le regard à travers l'orifice de la grotte, dans l'ombre, eût par hasard plongé, il eût plus d'une fois vu le pauvre assiégé, transi, mourant de faim, pleurer dans les ténèbres. Hélas, ce n'était pas pour lui ces pleurs funèbres. On va le voir. Un jour, ses pas l'avaient trahi. Soriol vit soudain son refuge envahi. On le tenait. Chez lui, pas un muscle ne tremble. Monsieur, dit-il, avant que nous partions ensemble, écoutez bien ces mots que je dis sans remords. Je suis un meurtrier. Je me condamne à mort. Mais vous, les agresseurs, vous, nation vorace, oui, vous, les éternels ennemis de ma race, bourreaux de mon pays, vous mourrez avec moi. Il dit, et froidement sans émoi, tire son pistolet dans le baril de poudre. Tout disparut. Ce fut comme un éclat de foudre. La détonation ébranla les rochers. Les lourds quartiers de roc, de leurs barres arrachées, dans un immense cri d'indicible épouvante, sautèrent dans l'espace, avec la chair vivante, se sentant mâchés, brisés, agonisants. Le lendemain matin, parmi les corps gisants, sur les débris glacés d'un désastre qui navre, on trouvait un vieillard penché sur un cadavre. Il semblait à son cœur pressé avec transport. On s'approcha de lui. Le pauvre homme était mort. Les excommuniés. Voyez-vous, sur le bord de ce chemin bourbeux, cet enclos en ruine où broutent les grands bœufs. Ici, 5 paysans, 3 hommes et 2 femmes, hurlent la sépulture ignoble des infâmes. Cette histoire est bien triste et date de bien loin. Comme un soldat mourant, la carabine au poing, Québec était tombé. Sans honte et sans mystère, un Bourbon nous avait livré l'Angleterre. Ce fut un coup mortel, un long déchirement, que ce peuple entendit avec effarement. Lui qui tenait enfin la victoire suprême. Par un nouveau forfait souillant son diadème, le roi de France dit aux Saxons, « Prenez-les. Ma gloire n'en a plus besoin, qu'il soit anglais. Oh la reine, ô Strasbourg, si belle et si grande, vous, c'est le sort au moins qui vous fit allemand. Les bords du Saint-Laurent, scène de tant d'exploits. On entendit alors 60 000 voix jeter au ciel ce cri d'amour et de souffrance. Eh bien, soit, nous serons français malgré la France. » Or chacun a tenu sa parole. Aujourd'hui, sur ce lâche abandon, plus de 100 ans lui. Et sous le sceptre anglais, cette fière phalange conservant encore aux yeux de tous et sans mélange son culte pour la France et son cachet sacré. Mais d'autres, repoussant tout sevrage exécré, après avoir brûlé leur dernière cartouche, enfermés désormais dans un orgueil farouche, révoltés impuissants, sans crainte et sans remords, voulurent, libres même en face de la mort, emporter au tombeau leur éternelle haine. En vain l'on évoqua l'autorité romaine. En vain, sous les regards de ces naïfs croyants, prêtres déroula les tableaux effrayants, des châtiments que Dieu garde pour les superbes. En vain l'on épuisa les menaces acerbes, menaces et serments restèrent sans succès. Non,
disaient ces vaincus. Nous sommes des Français, et nul n'a le pouvoir de nous vendre à l'enchère. La foudre un jour sur eux descendit de la chair. L'Église, pour forcer ses enfants au devoir, à regret avait dû frapper sans s'émouvoir. Il n'en resta que 5. Ceux-là furent semblables, dans leur folie altière, au roc inébranlable. Ils laissèrent gronder la foudre sur leur front, et malgré les frayeurs, et malgré les affronts, sublimes égarés, dans leur sainte ignorance, ne voulurent servir d'autre Dieu qu'à la France. La vieillesse arriva, la mort vint à son tour, et sans prêtre, sans croix, dans un champ, au détour d'une route fangeuse où la brute se vautre, chaque rebelle alla dormir l'un après l'autre. Il n'en resta plus qu'un vieillard tout cassé, une ombre. Plus d'un quart de siècle avait passé depuis que sur son front pesait l'âpre anathème. Penché sur son bâton branlant, la lèvre blême, sur la route déserte, on le voyait souvent, à la brune, rôder dans la pluie et le vent, comme un spectre, parfois détournant les paupières, pour ne pas voir l'enfant qui lui jetait des pierres. Il s'enfonçait tout seul dans les ombres du soir. Plus d'un affirmait avoir cru l'entrevoir. Les femmes du canton s'en signaient interdites, agenouillées la nuit sur les tombes maudites. Un jour, on l'y trouva roi dégelé. Sa main avait laissé tomber sur le bord du chemin un vieux fusil rouillé, son arme de naguère, son ami des grands jours, son compagnon de guerre, son dernier camarade et son suprême espoir. On creusa de nouveau dans le sol dur et noir, et l'on mit côte à côte, en la fausse nouvelle, le vieux mousquet français avec le vieux rebelle. Le peuple a conservé ce sombre souvenir. Et lorsque du couchant l'or commence à brunir, au village de Saint-Michel de Bellechasse, le passant, attardé par la pêche ou la chasse, craignant de voir surgir quelques fantômes blancs, du fatal carrefour se détourne en tremblant. Donc, ces 5 paysans n'eurent pour sépulture qu'un tertre où l'animal vient chercher sa pâture. Ils le méritaient, soit, mais on dirait partout qu'ils furent bel et bien 5 héros après tout. Je respecte l'arrêt qui les frappa, sans doute, mais lorsque le hasard se met sur cette route, sans demander à Dieu si j'ai tort en cela, je découvre mon front devant ces tombes-là. Le drapeau fantôme. Nous sommes loin, bien loin. Ces bruits sourds et confus que le vent nous apporte à travers les grands fûts qui percent les forêts au bord de la prairie, ce sont les grondements du Sault Sainte-Marie. Là, dans les lointains bleus qui bornent l'horizon, où passaient autrefois l'élan et le bison, par-delà la forêt et la chute qui gronde, se balancent les flots du plus grand lac du monde. À droite, c'est la pointe au pain, endroit fameux, où, sur le seuil sacré de leur wigwam fumeux, les guerriers tatoués des peuplades indiennes, qui hantaient autrefois les forêts canadiennes, échangèrent souvent le calumet de paix. Du côté sud, masqué par des forêts épais, les voyageurs découvrent, à 2 pas du rivage, les restes d'un vieux fort nommé le Fort Sauvage. Foulant avec respect ces glorieux débris, Louis XV, en signant le traité de Paris, honte qu'à tout jamais répudiera l'histoire, avait livré ce vaste et fécond territoire, dépassant les 3/4 de l'Europe en ampleur, comme un lopin de terre infime et sans valeur. Nous étions devenus anglais comme en un rêve. Plus d'un siècle et demi d'héroïsme sans trêve, de dévouement sans fin, de travail incessant, tout un passé de gloire écrit avec du sang. Un peuple, un continent, l'avenir, presque un monde, prodigué au profit d'une débauche immonde. Le vieux drapeau français a dû refermer ses plis, et, fier témoin de tant de hauts faits accomplis,
faire place partout aux couleurs d'Angleterre. Sur un point cependant, il se fit réfractaire. Ce fut au fort Sauvage. Un brave y commandait, nommé Cadeau. Malheur à qui se hasardait à provoquer cet homme à rude et forte trompe. Il cloua simplement le drapeau sur sa hampe. Un envoyé du roi d'Angleterre arriva. « Pas au large, dit-il, j'en ai vu d'autres, va. » Mais ce fort, maintenant, est un fort britannique. Vous dites, fait Cadeau de nouveau ironique. Eh bien, venez y voir. J'ai 3 petits canons qui seront enchantés de vous dire leur nom. Nous vous sommons, monsieur. Mais moi, je vous invite à rebrousser chemin tous ensemble et plus vite. Au large, entendez-vous? Ou sinon, mes boulets vous auront bientôt fait savoir qu'ils sont anglais. Commandant, lui dit-on, vous êtes un rebelle. Prenez garde. Allons donc, vous me la baillez belle. Fit en rien Cadeau. Et puis quand votre roi de commander ici s'arroge-t-il le droit? Depuis qu'un souverain qu'on nomme roi de France vous a cédé son titre à la prépondérance. Allons, vite, amenez votre drapeau, Ouida. Le roi de France a revendu le Canada. Eh bien, on ne vend pas les Français qui le renferment. Si vous croyez pouvoir nous prendre, allez-y ferme. Car tant que je serai vivant et le plus fort, mon drapeau flottera sur le donjon du fort. Allez, durant 6 mois, Cadeau sombre et farouche fit ses provisions de combat et de bouche, arma du mieux qu'il put sa faible garnison. Et puis il attendit, calme, et sur l'horizon, sans relâche tenant fixé son regard d'aigle, il lui fallut enfin subir un siège en règle. Sitôt que le printemps facilita l'accès, des parages lointains où le vieux fort français ouvrait toujours au vent sa bannière insoumise, 60 grenadiers des bords de la Tamise débarquèrent un jour dans les remous du Sceau. Le lendemain matin, on marchait à l'assaut. 10 hommes seulement défendaient la redoute. La victoire fut rude et coûta cher sans doute. Mais Cadeau, héroïque en sa rébellion, du haut de ses remparts lutta comme un lion. Et les troupes du roi reculèrent hachées. On investit la place, on creusa des tranchées, et ces fiers conquérants résolurent enfin de vaincre à temps perdu l'assiégé par la faim. Mais les précautions de Cadeau sont bien prises. Toujours sur le qui-vive, à l'affût des surprises, près du cercueil des morts, au chevet des mourants, car les mousquets anglais ont éclairci ses rangs, l'étrange révolté veille et se multiplie, tandis que le drapeau, sur sa rampe qui plie, en face des Anglais enfermés dans leur camp, au vent flotte toujours intact et provoquant. Tant de forts ennemis croyant avoir affaire, les assiégeants honteux et ne sachant que faire, n'osaient plus hasarder un combat désastreux. Maudissant le guignon, se querellant entre eux, ils passèrent l'été, sans que ni violence, ni ruse un seul instant trompa la vigilance de Cadeau, que jamais rien ne put assoupir. Ah, l'automne arrivé, il fallait déguerpir. Un beau matin, plus rien. Sans tambour ni trompette, les Anglais avaient pris la poudre d'escampette. Battus, manquant de tout, et craignant pour leur peau, ils avaient laissé là Cadeau et son drapeau, et regagnaient Québec par la route du fleuve. C'était 8 mois au moins de gagner, mais l'épreuve avait été terrible et fatale aux vainqueurs. Sur ses 9 compagnons, tous des hommes de cœur, Cadeau ne comptait plus que 2 soldats valides, mais c'était comme lui 2 paroissiens solides qui n'avaient pas souvent, comme on dit, froid aux yeux. Devant le vieux drapeau dont le pli glorieux, sur le fond vert des bois, comme un vol de mouette, faisait toujours trembler sa blanche silhouette, dans un serment farouche, étrange, solennel, ils jurèrent tous 3 leur salut éternel, que, sans faillir, et tant qu'une dernière goutte de sang leur resterait au cœur, coûte que coûte, et dut le monde entier fondre sur le vieux fort, tous 3 se roidissant dans un suprême effort, même quand aurait fui tout rayon d'espérance, couvrirait de leur corps le drapeau de la France, et que le survivant dût-il s'éteindre seul, de son dernier lambeau se ferait un linceul.
Et maintenant, mes vieux, dit Cadeau, notre père, et c'est quelqu'un d'en haut, en qui tout homme espère, vissé désespéré, au regard sombre et doux, auprès du vieux drapeau qui priait à genoux. Et débris cependant la petite armée, par 10 hommes ainsi vaincus et décimés, transis de froid, brisés de fatigue et de faim, aux quartiers généraux étaient rentrés enfin, dans un état d'esprit difficile à décrire. Dans leur récit piteux, Murray se mit à rire. Ma foi, tant pis, dit-il, nous avons devant nous plus de temps qu'il ne faut pour réduire ces fous. Je ne vois pas qu'il soit besoin qu'on se morfonde à déloger ces gueux à l'autre bout du monde. Pour le moment, j'ai bien d'autres chiens à fouetter. En somme, on décida de ne point se hâter. Les semaines, les mois et les saisons passaient. Les souvenirs sanglants par degrés s'effaçaient. Puis Washington, levant son vaillant étendard, acheva d'attirer les esprits autre part. Engagés désormais dans une immense guerre, nos orgueilleux vainqueurs ne se souvinrent guère, dans les anxiétés poignantes des combats, que le drapeau français flottait toujours là-bas. On oublia Cadeau, à leur serment fidèle. Tous les ans, quand venait le mois des hirondelles, les 3 héros songeaient à mourir bravement. Ils vieillirent. L'un d'eux, on ne sait trop comment, périt dans la forêt. Sur sa couche brûlante, un autre succomba, rongé de fièvre lente. Cadeau resta seul, sans espoir, sans appui, avec l'immensité déserte autour de lui. 20 ans sont écoulés. Cadeau n'est plus qu'une ombre, dans les ennuis sans fin, dans les transes sans nombre, mais sans que son courage ait un instant failli. Le pauvre solitaire, avant l'âge, a vieilli. Il est tout blanc. Sa main tremble sur la détente de son mousquet rouillé, dont la voix éclatante n'éveille plus l'écho des grands bois giboyeux. Seul avec un grand chien sauvage au poil soyeux, fidèle compagnon de sa vie isolée, il monte quelquefois sur la tour ébranlée, où flottaient les haillons troués du drapeau blanc. Et là, pensif, courbé sur son bâton tremblant, comme s'il eût encore rêvé de délivrance, il regardait longtemps du côté de la France, et puis s'agenouillait, pendant que de ses yeux, de longs pleurs de vieillard coulaient silencieux. Il vivait de gibier, de poissons, de racines. Quelquefois les Indiens des bourgades voisines venaient le visiter, et, dans son abandon, d'un peu de pémican grossier lui faisait don. Un jour, c'était par un de ces hivers sirides, qui désolent souvent ces froides latitudes, 3 sauteux qui venaient de chasser l'orignal ne virent pas, étrange et funèbre signal, le vieux drapeau flotté à son mât qui balance. Ils entrèrent au fort. Un lugubre silence régnait partout. Soudain, dans un obscur réduit, où le pressentiment de malheur les conduit, les 3 chasseurs se voient en face d'un cadavre. C'était Cadeau, rigide et spectacle qui navre, n'ayant que son drapeau pour dernier vêtement. Le héros était mort, drapé dans son serment. Le fort n'est plus debout. Pourtant, sur ses ruines, le voyageur prétend qu'à travers les bruines et les brouillards d'hiver, on voit encore souvent le vieux drapeau français qui flotte dans le vent. Vainqueur et vaincu. Sur les murs de Québec, au milieu des vieux ormes, qui font un dôme vert aux contreforts énormes, du cap qui sert d'assise à la fière cité, colosse dominant un port mouvementé, dont l'orbe s'ouvre au front d'un bassin gigantesque, se dresse un obélisque au profil pittoresque, comme une flèche au front d'un immense portail. Or, sur ce monument rare et touchant détail, l'enfant peut épeler, entre les branches d'arbres, 2 noms gravés en noir sur 2 lames de marbre. C'est le nom d'un vainqueur et celui d'un vaincu. Un Français, un Anglais, tous 2 ayant vécu,
dans une époque, hélas, moins douce que la nôtre. L'un avec un seul but, celui d'écraser l'autre. Deux héros ennemis dont le sort fait rêver, l'un tombé sous la balle en voulant conserver à sa patrie ingrate une conquête ancienne, l'autre mort en donnant tout un monde à la sienne. Passant, ne trouvez rien d'illogique en cela. Un noble sentiment les a réunis là, comme un gage constant d'union fraternelle, d'entente cordiale et de paix éternelle, entre deux nations qui savent, en grand cœur, honorer les vaincus autant que les vainqueurs. Wolfe et Montcalm, grand nom tragique de l'histoire, dont l'un nous dit défaite et l'autre dit victoire, par l'aile du destin si rudement heurté. Où sont ceux qui jadis vous ont si haut porté? Là, dans un panthéon a vu dresser sa tombe, l'autre habite un tombeau creusé par une bombe. Ils moururent ensemble, presque de leurs mains. À ce seul point fatal se croisent leurs chemins. Aujourd'hui comme alors un gouffre les sépare. Pourtant, sous ce granit le rêveur qui s'égare peut aujourd'hui confondre et mettre au même rang le vaincu sans reproche et l'heureux conquérant.